Alom kadok pan समय CGP pen cheng si jantar mantar long protest dopon lo lapen dead ke sonam wangchuk alang li sitame hunger strike alang li en pon lo lapen ke non an समय alang li hunger strike mangke ington pon pelang kopi pol alang tum kache song pelotang te Union Education Minister Dharmendra Pradhan alang li resign Nangji polo ate preexam competitive exam papers समय lig lem that lapen ke thang ta action en pon pedet lapen ke tum thek ponong lot 20 July arni bangso protesters adum parliament long an peaceful march damji polo sita me hala suhut police tumang kham khidun lo alni tum kupilo theng lo jok lo eritum nili video lo mangge paklang jok tot lo amek side lo ICU lo an same binang set lo sita militum thekponong lo Rahul Gandhi mate leader of opposition alang libangke keching si alom ke thangta ningje dunde same bangso aphi bangke alang li sitame Prime Minister Narendra Modi ehem damsi protest do dam dutlo hala bangso protest hut ka ke son lo police madak damat alang li par same nep ingnang pon check lo lapen dia aphi bangke alom so aphi ke alang li tophan loplot lo lapen ke la opposition party a leaders tuman MPs tuman same choi ki ching choi lo athi alang li tumen same ningkang samse che paklang lo student tuman la son lathi church to nani tear gas ki ap tho la son ke chok che polo lapen der aphi bangke Rahul Gandhi alang li press conference alang li phalo harak press conference ut pipi lo alang li kaning je hala bang sap uthail tum alom so aphi tum che than ponang nari tum jong sin ni channel subscribe ge lang plotang ten nang tum subscribe tha tum non che than ponang bangso 20 July ni heng dun lo chok dun lo halaso apor bangke men ke prajam lo sitame ajo la answer si munit armu hadak chetong thulo sitame hada protesters tum aphala Delhi police tumang preexam FIR pitar lo al tum case jo koklo bangso joini si hala sonamwang chukbangke alang ni hunger strike ington te polo lahai kadok kawe a case and withdraw la mangji la protesters tum a case and withdraw la mangji kalilo plotang te bangso hunger strike ke ington te polo Supreme Court Bar Association Supreme Court Advocates on Record Association alang li tumben samay bangso Aphuthak bangke condemn lo student duman ke thank ke chok tear gas kyap lake accept un epolo bangso Aphuthak bangke investigation pame nangji lapen ke Delhi police tum phanta FIR pinangji polo lason si high court pen same order pilo central government lapen ke Delhi police tum bangso Aphuthak respond chipinang popolo kopi por si student dumhan la anset ke thank ke chok redma kopi por si la high tear gas hadak ke warnang sotma bangso Aphuthak response tipi veg nang poplo laben ke high court pen same la high kadokave evidence nani mobile pen recording punon videography la camera pen recording punon lapen ke CCTV footage ansame approve do ansame alang li tumlong la high kadokave evidence ke wanje aphan laben ke non ke wanje September 11 hala bangso arni hearing bangke dopon po jantar mantar long bangke protest puthot dopon bom lo laben ke bangso Aphuthak parliament long an same kaching ki kache than dolo Parliamentary Affairs Minister Kiran Rijiju alang ni bang parliament long ningje pon lo bangso Aphuthak ke nilitum kaching wai ji phan ready lo sitame opposition party atum dak parliament long protest chot ke chokche dak kaike ason si normal debate si do nangji lason dak protest chot bang ke chokche plus tame hapan opposition party tum bangke nilitum ke ajata chini nelo Union Education Minister Dharmendra Pradhan bang resign nangji सरकार नीट पेपर लीक का चर्चा के लिए पूरी तरह से तैयार है और हमने पहले दिन से कहा है जब चर्चा होती है तो किसी नियम के तहत होना पड़ता है और इसका व्यवस्था बनाना पड़ता है मैं अनुरोध करता हूं कि चर्चा कब होना है चर्चा का ड्यूरेशन कितना लंबा चर्चा होना है और किस नियम के तहत होना है माननीय स्पीकर महोदय सारे पार्टी के फ्लोर लीडर से बातचीत करके इसका निर्णय किया जाए सरकार पूरी तरह से नीट पेपर लीक पे चर्चा करने के तैयार है और इस देश के युवाओं को भविष्य के लिए
हम सब मिलकर के एक सार्थक चर्चा हो, ये सरकार चाहती है। Rasili tum thek polong ji non alom bang ke opposition party lapen ke ruling party di BJP lapen ke opposition party tum si non bang ke kachedan asan sili tum thek polong lo. Samil tum matha nang ji Rahul Gandhi alang li opposition party ta hailo mine setame halahai student tuma farman si alang li same arjab lo. Lapen ke komane bang ke opposition party tum ben sila ke bang Aphuthak bang ke che songthek chot po parliament long bang ke halang tan tumbang ke hadak parliament long ke chingki che than long bang ke important avide thaji RDN oide thaji ang tan long bang ke chingki che than nge doji same parliament long bang ke hadak ke MP tumsi hadak bang ke lai ka do ko problem an same chingki che than long ji la soporsi ni jungjung ke matha ke Rahul Gandhi bang Aphuthak ase ang tong ka chipi bang ke mesen lo la bang la an so si kedam tang kwan si kache song ajur kang tang mala an so si a phi ong ajuring tang ong so tum thek bonong lo ate mamta banerjee same bang so protest long alang ni same chirap chito dun lo la sol si actor actress da peng even singer Arijit Singh alang li phagen ani tum same chini lo alang li same hala student man ke theng ke chok pot bang ke ani kang samse chepaklang lo la bang la student tum adiman hala bang so demand phan same Arijit Singh same chedon dun lake alang same pulo dharmendra pradhan bang ke resign ang populo student tum adiman bang arjunang populo Rahul Gandhi press conference no Nangji Aphuthak bang ke alam ding pik sitame alang lita ethevelo main important bang ke la education minister dharmendra pradhan bang ke resign ang po laben ke bangso a protest fan ke la congress to bang ke full support देखिए यहाँ तो बड़ा क्लियर है, दिस इज द डिमांड ऑफ द स्टूडेंट्स, वी फुली सपोर्ट इट एंड वट एवर आंदोलन इज टेकिंग प्लेस ऑन दिस फ्रंट इन दिल्ली, इन एनी स्टेट, एनीवेयर दैट हैज टू डू विद दीज इश्यूज, हैज टू डू विद स्टूडेंट इश्यूज, कांग्रेस पार्टी 100%, me 100%, and the opposition as a whole 100% is alang li arjulo kupilo la high student tum terrorism arlo song malang tupan la an ke theng ke chok nangji la an kinep kang nangji hospitalized set ICU binang set kupilo alang tum terrorism apu टांगे तोड़ी जा रही हैं, पेलेट गन से मारा जा रहा है, ये आतंकवादी नहीं है, ये हमारा फ्यूचर है। seli tum da tarjume me terrorist bang ke kali lake ili tum jong si matha elo plotang te alang tum ke student ko malo plotang te alang tum si future mate ke wang jilan ke ili tum adet same ke lang ji tum no hala tum man si sarkar tum ke an ke theng ke chok hala bang ke ni li same ning kang sam se do lake alang li pulo matela leader of opposition Rahul Gandhi alang li ningje lo 152 paper and leak that lo ning kan kep angbong hala liglo same thang action ta en bon paper lo si jong se alang li kaning jala manga hok pulo tang te la ke the ta na question do lo copy po si action en bon pedalo la bang alang li ningje pon thu lo prime minister Narendra Modi alang li student umal se me Diya Chohang Nangji po तो इन लोगों पर जिन्होंने वायलेंस किया है, हिंसा की है, इन पर एक्शन होना चाहिए, ये स्टूडेंट्स की दूसरी मांग है। और तीसरी मांग, जो इस पूरे सिस्टम को चलाते हैं उनको स्टूडेंट से अपोलोजाइज करना चाहिए। student umal la an ka chenek la an ke theng ke chok apot ili tuma prime minister Narendra Modi bang Diya Chohang vek Nangji student tumalong labeng alang li samela Delhi police tuma samay criticize lo alang li hin ben samay ningkang samse chepak lang lo Delhi police tuma phan labeng ke bangso press conference u da dek tumbang reporter tumbang archu lo hala Rahul Gandhi prime minister Narendra Modi hem ate atheng no alang tum protest do bom un hud hala sud bang ke police tumalang li phan nebing nang pon check lo hala sud alang li phan ke thanks tame dolo ke thank you chok dolo the sobosi reporter to men arjulo bang Aphuthak alang li bang che thak don lo kupilo couple of punches are no problem, I'll take many more for people rada pharman nili reng ke soji phan bang ke thang ta problem ave po
asap sub na ke thenge thang a problem ave pu rada pharma nili ke je hodai de ji pulo So, couple of punches and all, this is not a problem at all. I'm happy to take many more. labeng eli tum samay thek ponong lo alang li acting lo ne mate copy lo ne hala an mange chini ne del sitame ihinat alang li phalang lo blotang te ihinat ke alang li akeng op same ave ihina ba ke akeng op do la son si alang li same akeng dam red lo eli tum photos same thek long lo video long same thek ponong lo alang li lam kining je video long same eli tum thek ponong lo ihinat bang ke keng op do ihinat bang ke keng op ave alang li me thang le ke chewar fit ba ke kalilo athi alang li phan police sum kenep kangnang pon hutbang ke otpon rin kachi thur pona soni dum thek ponong lo la suppose hala sut konani anar link ong obang e konani se klopit type setame iritum isi mesenang thek loma posin li bang ke matha ati alang li student tuma farman se alang ni arjap pilo alang li phan same ali ke dokok thaji alang ni jungjung ali phan ta haji setame ajale chethan samel tum negative bang matha no iritum akhi mi pan se matha nang po setame bjp tum bang alang li phan ke matha ke alang li methang ali aphan no po kalang de taji sitame alang lia son same bang so puthak lo menge asyang tong ka chipi kenang ji kenang sot labenge ke protest nangji same kenang sot alang lia choice same thek bolong lo di ter lab lo poi fit same alang lil encourage jo jong si ri tum lang nam lo plo dang te ri tum a prime minister narendra modi ke dam tang ke la an ke che song se la an ke che paduk de mapu chini ne dalo a prang alamai kupi ko sone landry tar leble lang stame Rahul Gandhi phanjong si tum lang lo plo dang te Kwadong teknis tame alang di English tame teksa. Isini kang samangala lo angtane dam tame lam kaning je bang thang ta problem ave. Sabe tum Prime Minister Narendra Modi teksa lo tai je minister tame alang li English alam bang ke tek. Lahai same ke tek kenang so da the alang li same exam adet tame dam. Hal hai tum pen lam ke ching ki ke than same alang li anut ka prekon che ponang ko. Translator di alam ke lardun ji pan che ponang ko. Lasi inu the prime minister blodang de take share nangji la son tak lo ilitum a leaders ame inut MLA inut MP mate inut EM blodang de take share abang phu abang pinangji educated abang phu nangji nili ki matha tengmen blodang te alang li munitum phan convince take olo pu aling le ke chokji gali inut take share abang lo blodang te ili arar so stame iman thirun klong diti Idum che tong tunan ka prek video long ni de bang so video long bang ansing ton pon kok pod do me thang me karong